Siempre me he preguntado cuál sería tu sabor, Margaret Tosia. Pero aún no. Primero llega el amor, luego el matrimonio, luego viene Reggie de bebé en su cochecito. ¡No sé de lo que estás hablando! Tu hijo. Desaparecido, Richie Tozier. ¿Qué acaso no reconoces a tu pequeño? Si sus asquerosos amigos me llevan a la muerte. No pueden confinarme. No pueden. Y tampoco tú. Bip, bip, Margie.